Kristus. Aram kitai semua bediri. Sebedau nya kitai besampi dulu. Allah Taala ti Madu Kuasa terima kasih Tuhan laban udah mai kami kitu sehari tu Tuhan. Terima kasih Tuhan laban pagi tu Tuhan kami bisi the opportunity to sembiang face to face mega Tuhan. Terima kasih Tuhan laban kami nemu Tuhan dini dini alai kami Tuhan nuh bisi ba tengah tengah kami mega Tuhan. Terima kasih Tuhan laban udah mati ke kami Tuhan. Terima kasih mega Tuhan laban nuan udah angkat idup baru kami nemu faith kami tu betul mega Tuhan and as kami nemu Tuhan nuan udah angkat idup baru Tuhan apa apa masalah kami ba dunia tu Tuhan kami nemu Tuhan dudi hari ila Tuhan kami betemu ngan nuan kami nemu Tuhan semua nya akan lenyau mega Tuhan terima kasih Tuhan dalam Jesus Kristus Tuhan enggau Juruselamat kami amen betemu enggau menyadi. Betemu enggau menyadi dalam pengerindu Tuhan Belagu muji nama Iya enggau penyangka Betami cari semua Ti dikesayau Tuhan Jesus bisi ba ditu. Haleluya, haleluya, haleluya puji Iya. Haleluya, haleluya, haleluya puji Iya. Betemu enggau menyadi. Betemu enggau menyadi dalam pengerindu Tuhan. Belagu muji nama Iya enggau pengaga. Betabi jari semua ti dikesayau Tuhan Jesus bisi ba ditu. Haleluya, haleluya, haleluya puji Iya. Haleluya, haleluya, haleluya puji Iya. Haleluya puji Iya. Haleluya puji Iya. Enda ninggalka aku. Lebuh ku nadai pengadang Lebuh ku nadai jalai Dunya tu asai petang Pengidup ku labuh nadai endur bepagai. Ba tengah ribut besai ba maya penusah datai semua utai lenyau magang. Semina iya aja dipeda ayan Nakala ninggalka aku lebuh ku nadai pengadang. Lebuh ku nadai pengadang Lebuh ku nadai jalai Dunya tu. kasih Tuhan pengidup kami lantang Tuhan laban kami nemu Tuhan nuan idup dalam nama Tuhan Jesus juruselamat kami amen. Shalom, duduk. Selamat pagi. Lalu selamat datai ba endur tu endur kitai ulih muji, nyembah, ngemesaika Tuhan ti ngaga semua utai di serega enggau di dunya tu. Ti dikelala kitai dalam Anak Iya Jesus Kristus. Ku sekali agi ngarika ministri kami enggau servis sembiang dalam jaku Iban ngelaluka semua kita lalu mega kelebih agi kita ke baru enggau kami besembiang ba endur tu neh. Selamat datai. Bisi kita ke baru kini enggau kami ditu. Aa nyin bisi. Puji Tuhan selamat datai Tuhan merekat nuan enggau orang ke enggau nuan neh. Puji Tuhan. Kitai belabuh enggau servis sembiang kitai ke pagi tu enggau belemati ke genteran jaku ke udah diungkup ke minggu tu ti diambi ari Luke enam ayat 23 ti munyi tu. Rami gaga rami gaga ati meh kita lebuh ari nya, lalu merejuk gaga ati laban upah ti besai disediaka kita di serega. Laban nya meh utai ti udah dikereja aki ini sida kelia ngagai sida nabi. Tuhan enggau kita, lalu sama ngenuan mega. Sama-sama kita ngenjukka sambi penyap penuchi tu ngagai Tuhan. Allah Taala ti pemadu bekuasa, semua ati mensia dipeda Nuan, semua ti dikedeka mensia ditemu Nuan. Nadai kami tau belalaika Nuan. Asuh tuchi peragam ati kami ulih Roh Kudus Nuan, ngambika kami tau rinduka Nuan enggau pengabis ati kami, lalu ngemesaika nama Nuan ti kudus, ulih Jesus Kristus, Tuhan kami. Amen. Laban Allah Taala rinduka kitai mensia, Iya meri Anak Tunggal Iya, Jesus Kristus, ngidupka kitai ari dosa. Iya nyadi seruan kitai dalam serega, lalu mai kitai ngagai pengidup ti meruan belama. Aram kitai ngaku dosa kitai dalam pengarap sereta ngesal ati, lalu enggau ati ti mutus tetap ngintu pesan Allah Taala. Lalu begulai diau dalam pengerindu enggau pemaik enggau semua orang. Sama-sama kitai nyebut, Allah Taala ti Pemadu Bekuasa, Apai kami ti di serega, kami udah bedosa ngelaban Nuan enggau diri sama diri dalam peragam, dalam jaku, dalam kereja. Ulih ati ti enda ibuh, ulih pengelemi, ulih ati ti endang deka ngereja iya, kami amat ngesal ati ke semua dosa ti udah digaga kami. Nuan Jesus Kristus ti mati ke kami, ampun semua dosa kami ti udah, lalu saup kami betuai ke Nuan enggau ulah ti badas, awakka ngemesaika nama Nuan. Amen. Allah Taala ti Pemadu Bekuasa ti ngampun semua orang ke ngesal ati ke dosa, ngasihka kita, ngampu lalu ngelepaska kita ari semua dosa kita, netap lalu ngiring kita dalam semua kereja badas, lalu ngintu kita enggau pengidup ti meruan ari Jesus Kristus, Tuhan kitai. Amen. Diatu kitai sama-sama ngenjuaka sampi ngagai Tuhan. Sampi ke udah diungkupka minggu tu, kitai ulih meda tu ba Pew Bulletin kitai. Tuhan ti pemadu bekuasa, semina Nuan aja ti ulih mutar runding enggau pengingin ati ti enda menuku kami mensia ti bedosa. Beri pengasih ngagai nembiak Nuan, ngambika tau rinduka pesan Nuan lalu bisi pengingin ke utai ti disemaya Nuan, awakka maya kami napi mayuh ubah ba dunya tu, kami tetap numpuka ulih Jesus Kristus Anak Nuan Tuhan kami, Iya ti idup lalu megai perintah enggau Nuan, Apai, besaum enggau Roh Kudus, endang Petara siku, ari diatu datai ke belama-lama iya. Amen. Diatu kitai ningaka bacha ari Bup Kudus. Bacha ti keterubah diambi ari bup Jeremiah bagi 17 ayat lima ngagai sepuluh. Mayuh macham jaku. Ku Tuhan bejaku, Tulah meh orang ke ninggalka Aku lalu manggaika pengarap sida ba mensia, ba pengering mensia. Orang nya baka babas di menua puang, ti tumbuh ba tanah ti rangkai sereta kusi, ba tanah ti masin ti nadai tumbuh utai. Nadai utai ti manah bisi kala nyadi ba orang nya. Tang Aku deka merekatka orang ke manggaika pengarap sida ba Aku. Orang nya baka kayu ti tumbuh ba tebing sungai, lalu nyerangkapka urat iya ngagai sungai. Iya enda takutka musin kemarau lalu daun iya mengkang gadung. Iya enda irauka hari ti nadai ujan, lalu iya majak bebuah. Sapa nemu ati mensia? Nadai utai ti nemu agi ngakal ari ati mensia. Iya kelalu balat sakit lalu enda ulih digeraika. Aku ti Tuhan, meresa runding sereta nguji ati mensia. Aku meri sida utai nitihka jalai sida idup, nitihka utai ti dikereja sida. Tu jaku Tuhan. Bacha epistula pagi tu diambi ari satu Korin bagi 15 ayat 12 ngagai 20. Enti kami madahka Jesus udah diangkatka ari mati, baka ni ku sida baka ni ku keda sekeda kita tau ngumbai orang nadai diangkatka ari mati? Enti nadai pengangkat ari mati, reti nya Kristus nadai udah diangkatka ari mati. Lalu enti Kristus nadai udah diangkatka ari mati, reti nya pesan ti ditusi kami nadai guna lalu pengarap kita nadai guna. Lebih ari nya, kami empu lalu ditemu nyebut utai ti bula pasal Allah Taala, laban kami madahka Allah Taala udah ngangkatka Kristus ari mati. Enti Iya amat nadai udah ngangkatka Kristus ari mati, enti orang ke mati amat enda diangkatka idup baru. Laban enti orang ke mati enda diangkatka idup baru, Kristus pun enda mega diangkat idup baru. Lalu enti Kristus nadai udah diangkatka idup baru, reti nya pengarap kita nadai guna, lalu kita agi mengkang dalam dosa kita. Reti nya orang ke udah mati dalam Kristus udah lenyau magang. Enti pengadang kitai dalam Kristus semina ke pengidup kitai di dunya tu aja, Reti nya, kami tu patut lebih agi dikesinuka ari semua orang bukai. Tang iya ti bendar, Kristus udah diangkatka ari mati, nyadi orang ke terubah diangkatka idup baru ari bala orang ke udah mati. Tu jaku Tuhan. Terima kasih ka. Minta kitai semua bediri. Bacha Injil diambi ari Injil Saint Luke bagi enam ayat 17 ngagai 26. Mulia ke Kristus pengelepas kitai. Iya lalu nurun ari bukit nya enggau sida, lalu bediri ba tanah ti rata, sama enggau mayuh sida murid iya, sereta enggau mayuh amat orang ari menua semua menua Judea, Jerusalem, enggau ari Tyre, enggau ari Sidon, ti ba tebing tasik. Sida udah datai deka mendingka iya, sereta minta diri digeraika ari penyakit, lalu orang ke dikeduan antu digeraika. Semua orang dalam bala mayuh nya nguji negu iya laban kuasa pansut ari iya lalu ngerai semua orang. Iya lalu merening ngagai sida murid iya lalu bejaku, Beberekat meh kita ti seranta. laban kita deka bempu Perintah Allah Taala. Beberekat meh kita ke lapar diatu, laban kita deka dikenyangka. Beberekat meh kita ke nyabak diatu, laban kita deka ketawa. Beberekat meh kita lebuh orang begedika kita, lebuh sida nulak kita, ngeleseka kita, lalu bejaika kita ketegal Anak Mensia. Rami gaga meh ati kita lebuh kita lebuh ari nya, lalu merejuk gaga ati laban upah ti besai disediaka kita di serega. Leban nya meh utai ti udah dikereja aki ini sida kelia ngagai sida nabi. Tang tulah meh kita ti kaya, laban kita udah nyamai diau. Tulah meh kita ke kenyang diatu, laban kita deka lapar. Tulah meh kita ke ketawa diatu, laban kita deka ngulit sereta nyabak. Tulah meh kita lebuh semua orang muji kita, laban nya utai ti udah dikereja aki ini sida ngagai sida nabi ti pelesu. Tu Injil Kristus, Puji Kristus, Tuhan kitai. Duduk, diatu kitai ninga ke jaku kunsi ari menyadi kitai Larry The Victor Ujai. Halo. Aram kitai besampi. Tuhan Allah Taala ti Pemadu Kuasa, kami meri terima kasih sereta meri puji laban pemanah Nuan. Alai kami sekali agi ulih begempuru sereta ngemesaika nama Nuan ka pagi tu. Aku besampi sereta minta iring Roh Kudus Nuan. Lebuh aku bekunsika jaku Nuan ka pagi tu, awakka semua utai nya pansut ari mulut aku endang datai ari kuasa Nuan. Amen. Shalom enggau selamat pagi Miriam Kristus. Puji Tuhan kitai sekali agi ulih datai sembiang ninga ka jaku Tuhan ka pagi tu. Minggu tu iya nya hari minggu ketiga apin Lent. Tadi kitai sama udah ninga ka bacha ari penyanggup lama ti diambi ari Jeremiah bagi 17 ayat lima ngagai sepuluh. Udah nya penyanggup baru epistola diambi ari satu Korintian bagi 15 ayat 12 ngagai 20. Enggau bacha Injil kitai ka pagi tu diambi ari Saint Luke bagi enam ayat 17 ngagai 26. Lalu tema sembiang kitai ka pagi tu iya nya berbekat enggau sumpah dalam jaku English blessing and curse. Nyadi ka pagi tu aku deka bekunsi sereta fokus ke jaku Tuhan ti diambi ari Injil Saint Luke bagi enam ayat 20 ngagai 26. Laban tu endang bisi sangkut paut enggau tema sembiang kitai ke pagi tu iya nya beberekat enggau sumpah. Menyadi dalam Kristus. Leka jaku beberekat tu endang suah kitai didinga tau disebut sangkut paut tauka selari enggau kaya, senang, gaga ati, pengerai enggau semua utai ti meri penyenang dalam pengidup kitai. Kitai selalu madah ngagai pangan tauka kaban belayan kitai ti kaya, ti rumah ti besai, kerita besai, anak ti pemandai ba gaji besai, bisi sereta bisi pepengerai laban sida diberekatka Tuhan. Tang, ba bacha Injil kitai pagi tu ditulis Saint Luke bagi enam ayat 20 ngagai 26, Jesus madah utai ti enda sebaka. Ngasuh enda sebaka baka runding kitai mensia ti ngasuh runding kitai bingung. Bisi persoalan dalam pengidup kitai. Aram kitai macha baru ba Saint Luke bagi enam ayat 20 ngagai 26. Ayat 20, Iya merening ngagai sida murid iya lalu bejaku, Beberekat meh kita ke seranta, laban kita deka bempu Perintah Allah Taala. Ayat 21, Beberekat meh kita ke lapar diatu, laban kita dikenyangka. Bebekat meh kita ke nyabak diatu, laban kita deka ketawa. Ayat 22, Bebekat meh kita ke orang begedika kita lebuh sida nulak kita, ngelesei kita, lalu bejaika kita ketegal Anak Mensia. Ayat 23, Rami gaga ati meh lebuh kita hari nya, lalu merejuk gaga ati, laban upah ti besai disediaka kita di serega, laban nya meh utai ti udah dikereja aki ini sida kelia ngagai sida nabi. Lalu ba ayat 24, Tulah meh kita ti kaya, laban kita udah diau nyamai. Ayat 25, Tulah meh kita ti kenyang diatu, laban kita deka lapar. Tulah meh kita ke diatu ketawa diatu. laban kita ngulit sereta nyabak. Ayat 26, Tuha tulah meh kita semua orang muji kita, laban kita nya utai ti dikena dikereja aki ini sida ngagai nabi pelesu. Menyadi dalam Kristus. Ba bacha ayat 20 enggau 26 tu tadi, baka ni Jesus madahka orang ti seranta miskin tu diberekat enggau penyerang sereta penyenang sereta beka berempu Perintah Allah Taala. Nya madah orang ti kaya nya tulah tauka dikeringatka tau dianu iya, dikeringatka iya. Ba ditu, Jesus madahka orang ti seranta tauka miskin tu diberekat ukai nya miskin tu ke manah. Laban pelabaka ti miskin tu lebih agi ngasai aus, lapar lalu perindu Allah Taala bisi diau ba tiap ati sida tauka pengidup sida. Tang enda sebaka ke orang ti semina kiruh begiga ngulihka reta tengkira, penyenang, penyamai sereta pengaya ba dunya ti nadai hari ngereja pengawa Tuhan sereta semak enggau Jesus Kristus laban pengaya udah ngulih ulih nguasaka pengingin ati kitai. Tu meh tu ulih ngejang pengarap kitai ari perintah Allah Taala tang enda ngasaika semua berekat nya endang datai ari Allah Taala. Nya mah kebuah Jesus madah tauka nyebut orang ti kaya, Tulah meh kita laban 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 dalam pengawa kita laban pengaya kita, kita semina udah ngulihka pemerindang ati kita. Ba Luke bagi ba Luke enam bagi ba Luke enam bagi ayat 24. Maya aku nyidiaka jaku ajar tu bala mati. Lama aku mati sida berunding, nama kebuah Jesus madah, Tulah meh kita ti kaya, laban pengaya kita. Aku ngasaika sebuah salah, laban enggai ke orang ti kaya bisi ensiban ati ningaka jaku ajar pagi tu. Nyadi Kristus, salahka kita nyadi kaya? Saut iya enda salah. Laban aku pechaya idup kitai di dunya tu, Tuhan deka ngasuh kitai ngasaika penyenang sereta ngempuka berekat ti belimpah. Nyadi belimpah ditu reti nya overflow, tumpah tauka ngambus. Reti nya pengidup kitai diberekat sampai tumpah tauka ngambus ngena merekatka pengidup orang bukai ti ngelingi kitai. Salah kitai nyadi kaya? Enda salah. Ti salah iya enti kitai mentingka diri empu nyadi hamba duit. Enda salah nyadi orang kaya. Ti salah iya nya enti kitai ngumpul reta tengkira untuk kepentingan diri empu. Fokus semina ngereja penyenangka diri empu lalu enda peduli ke orang bukai. Enda peduli ke kaban belayan ti tusah. Ti enda chukup pemakai. Utai ti ngasuh salah iya enti udah jadi kaya semua pengawa nyadi magang. Semua dihalalkan, semuanya beres. Jadi baka pengawa ti ulih ngerugika orang bukai, menindas orang bukai sereta nipu ruang bilik diempu tauka kaban belayan diempu. Ti salah nyadi kaya enti kitai dikuasaka duit, nyadi hamba duit, semua pasal duit. Kiruh ngiga pengaya ba dunya. Enti nadai penguntung enggai ngereja utai. Baka ngereja pengawa Tuhan. Enggau nurun sembiang ngagai house group. Enggai bebelajar bup kudus. Lalu semua tu semua nadai penguntung ba sida. Ti nadai penguntung ba sida. Ba John bagi. Ba John madah bagi sepuluh ayat sepuluh, Penchuri datai iya semina deka enchuri, ngunuh enggau ngerusak. Aku datai ngambika sida bulih pengidup, pengidup ti belipat-lipat. Nyadi Tuhan Jesus datai ke dalam pengidup kitai, awakka kitai ulih ngasaika pengidup ti pengaga enggau pengelantang lebuh kitai nyembah Allah Taala. Maya kitai agi idup ba dunya diatu, ari dituntung penusah, lalu Iya mega meri berekat. Ti belimpah awakka kitai ulih ngasaika pengerindu dalam pengidup kitai. Menyadi dalam Kristus. Jesus ditu mega ukai nya enda rinduka kasihka orang ti kaya, tang iya balat sinu enggau susah ati ke orang ti kaya ti miskin dalam spiritual sida iya, rohani sida iya, ke pengarap sida iya, ti bepuas ati enggau pengaya sida ti ulih ba dunya ditu. Sida enda kiruh ke orang bukai, enggai ngiga Perintah Allah Taala semina mentingka diri empu. Sida udah ngasaika diri udah senang, nyamai enggau mewah dalam pengidup tang sida enda nemu beterima kasih sereta besyukur dalam pengidup sida ke semua penyenang. Kemewahan sida tu semua nya bekat ari Allah Taala. Tang Jesus Kristus deka rindu lalu merekatka kitai enti kitai nya kaya ba dunya tu ngena pengaya nya semak ngagai Tuhan, ngereja pengawa Tuhan enggau nulung orang bukai ti tusah tauka miskin. Ku Jesus ditu reti kaya nya ukai semina orang ti bisi rumah banglo ti besai, kereta mewah, bisnes bejuta ringgit. Tang tu mega tuju ngagai kitai ti bisi lebih agi pemisi ari orang bukai ti begunaka bantu baka pemakai, duit, ringgit enggau barang ti bukai. Pelaba aku mayuh kitai ba Malaysia jaku Iban ditu pangkat besai, gaji besai. Ba kereja perintah tauka kompeni, bisi nya business woman, business man, nyadi lawyer, nyadi kontraktor. Nyadi enda salah kitai meri mimit bantu sekeda pemisi kitai iya ngagai gerija baka tithing, ministry fund, church fund tauka ngagai fund share and share and care kena nulung orang ti kurang datai pemisi. Laban pengawa kitai ti manah baka tu dikerinduka Tuhan, lalu Jesus empu bisi madah sereta bisi bejanji deka meri berekat ti manah agi ukai semina ba dunya tang di serega. Idup ti penuh ulih pengelantang enggau pengurus sereta idup ti meruan bala maya enggau Iya di serega. Ba Kereja Rasul bagi 20 ayat 35 madah, Dalam semua utai nya aku udah meri kita teladan, ngambika ari kitai ti bebendar bekereja Kita ulih nulung nyukung orang ti lebih laban kitai ingatka jaku Jesus, Tuhan Jesus, laban iya empu udah nyebut, Beberekat agi orang ke meri ari orang ti nerima. Ba Korintian bagi semilan ayat tujuh mega, Genap iku kita patut meri pemeri nitihka pemutus runding kita, ukai enggau ati ti lembau, enggau ati ti pejal, laban Allah Taala rinduka orang ti meri enggau ati ti gaga. Menyadi Kristus. Jesus mega ngasuh kitai semua orang ti kaya sama bala besampi nyaga merati ke orang ti tusah ngena mata ati kitai ke penusah sebana sida ti ngelingi kitai. Awak kitai ulih ngembuan ati ti bisi pengerindu, pengasih ti ulih mai dunya tu dilepaska kuasa pemetang enggau dosa. Pengerindu kitai deka nyadi lebih agi bisi. Meruan belama iya enti pengerindu kitai nya diurus, dilurus, diiring Roh Kudus. Ngena pengerindu kitai ti bisi pengiruh orang bukai. Pengerindu kitai ti mai berekat sereta mai penampak Jesus Kristus ke orang bukai ti dalam ti agi dalam pemetang ba dunya tu. Menyadi dalam Kristus. Berekat ti meruan belama iya ti tau tauka sejati endang enda diulih dikasaika kitai di dunya tu. Semua reta tekira, kemewahan, kereta mewah, rumah besai, semua nya enda ulih dibai kitai pulai lebuh kitai ninggalka dunya tu. Tang kitai tang kitai ti nitihka Jesus Kristus sereta bisi pengarap ba Iya, ditu kitai udah dibayar macham down payment ari pengaya ti udah nganti kitai di serega. Idup ti penuh sereta diiring Roh Kudus. Tang taja pen kitai kadang-kadang ngasaika diri down, Bisi pengurang enda dikerinduka orang bukai sereta ngasaika diri jauh ari Tuhan, tang enti kitai seruran besampi sereta merening ngagai Tuhan Jesus, Iya deka ngering kitai. Pengasih kitai ngagai Iya. Iya mega ngagai orang bukai ti udah nulak kitai, ti enda ngerinduka kitai tauka udah ngeleseka kitai. Pengerindu endang patut dikerejaka kitai. Dipandang kitai ngagai kaban belayan kitai, ngagai jiran kitai, laban kitai patut mandangka pengidup Tuhan Jesus ngagai semua mensia. Menyadi dalam Kristus, tanya ditu, sanggupka kitai ngereja enggau mandangka pengindu Jesus Kristus ngagai kaban belayan kitai, ke pangan kitai? Tu tu endang siti challenge ti diatasi ti patut Diseliahka kitai, diperatika kitai dalam pengidup kitai. Tu utai patut diseliah tauka diatasi lalu patut giga ari penanggul tu ba pengidup kitai. Tang ti amat beguna diatu iya nya ukai soal sanggup tauka enda sanggup, deka ngereja tauka enggai. Ti nyadi orang ti nyadi ba pengarap tentu kitai deka sereta nunjukka pengerindu Allah Taala. Ngagai orang bukai, lebuh kitai sama lemi, kitai sama besampi minta pengering ari Roh Kudus ngagai Apai kitai ti bekuasa. Awak kitai ulih ngereja pengawa nitihka peneka Allah Taala. Ngambika kitai bisi pengindu enggau pengasih ke orang bukai. Ba Menyadi Dalam Kristus, ba Injil ti dibacha kitai ke pagi tu, Jesus meri siti janji ngagai orang ti miskin, lapar, nyabak, dikeleseka, ti enda kerinduka orang bukai. Ti tusah ke diatu deka nerima enggau ngasaika berekat ti meruan bala maya laban sida iya bisi pengadang tauka pengharapan ba Jesus Kristus maya diau ba dunya sereta bebendar begigaka Perintah Allah Taala. Jesus mega meri pengingatan ngelalau kitai ti nyadi murid iya anang jampat putus asa maya dituntung macham mayuh penguji tang selalu bepanggai ba Tuhan Jesus ti Juruselamat kitai. Jesus mega ngelalau kitai seruan bisi pengadang sereta bisi juluk ati ti deka ti deka ngulihka pemendar ti meruan belama iya, pengadang ti terus pengarap enggau pengasih Jesus Kristus. Ngasuh kitai idup nyadi orang Kristian ti penuh bepenemu tauka penuh bepengarap tang ukai baka orang ti enda bepengarap. Lebuh kitai putus asa maya kena penusah, kitai suah diajar sereta diasuh besampi lalu bisi ngasaika pengadang harapan hope ka pengidup kitai lebuh dituntung penusah. Nyadi pengarap kitai majak betumbuh sereta tegap di iri Roh Kudus. Ulih pengasih Jesus Kristus lebuh dituntung macham mayuh penusah. Tu meh mandangka chiri asas pengidup kitai orang Kristian ti betemu lalu milih nyadi identiti kitai orang Kristian ti bepengarap. Menyadi dalam Kristus. Kena ngujungka jaku ajar ku pagi tu, aram meh kitai sama besampi ke orang ti kaya awakka ulih ngemaruhka diri sereta ulih meri diri ngereja pengawa ka Tuhan lalu semak ngagai Iya. Pia mega orang ti miskin, awakka enda putus asa lebuh ditinggang tusah tang seruran besampi sereta merening ngagai Tuhan Jesus. Ngarapka jaku Jesus Kristus pagi tu ngasuh semua kitai nyadi anak murid iya ngembuan bisi pengadang dalam semua pengawa ti dikereja kitai besehari-sehari enggau bala maya. Lalu ingat berekat Allah Taala beke. Ti bekereja ba pengidup kitai kadang-kadang enda diasaika, tang Iya selalu deka merindangka ati kitai tiap hari. Aram kitai besampi. Tuhan Allah Apai, beri meh pengasih Nuan ngagai orang ti miskin, orang ti lapar, orang ti nyabak, orang ti dibenci, orang ti kelese, enggau orang ti tusah. Lalu iring sereta bantu kami awak kami enggau ari ti baruh enggau jari ti gerah ulih nulung mantu bala sida ti Ari segi pemakai enggau belanja enggau pangaya Injil nuan. Amen. Enggau tu mega aku meri selamat Hari Valentine Day ngagai semua kitai ti besam semua kitai ke saritu ngambika pengasih pengerindu kitai ngagai laki bini kitai meruan bala maya tang ukai semina pasal Valentine Day tu aja. Tuhan merekati kitai. Amen. Aku mai kitai bediri, kitai sama nyebut batang pengarap Kristian. Kami arap ke Allah Taala, Petara ti siku aja, Apai ti Pemadu Bekuasa ti ngaga serega enggau dunya, enggau semua utai ti dipeda enggau semua utai ti enda dipeda. Kami arapka Tuhan siku aja Jesus Kristus, Anak Tunggal Allah Taala ti endang sama bisi enggau Allah Taala kenyau ari mula Iya kelia. Allah Taala ti datai ari Allah Taala, Penampak ti datai ari Penampak, Petara bendar ti datai ari Petara bendar, Iya diperanak, Iya ukai digaga, Iya endang sama sebaka enggau Allah Apai. Ulih Iya semua utai digaga, Iya nurun ari serega ketegal kitai laban deka nebus kitai mensia. Ulih kuasa Roh Kudus iya diadaka Maria, Dara Tuchi, lalu nyadi mensia. Ketegal kitai, iya diregang, diletak Pontius Pilatus, iya merinsa, mati, lalu dikubur. Hari ti ketiga iya angkat idup baru ngamatka jaku dalam Surat Allah Taala ke lia, iya pulai ke serega lalu duduk muak ke kanan Allah Apai. Iya deka datai baru, enggau mulia, deka milih orang ti manah enggau orang ti jai. Semua ti agi idup enggau ti udah mati, lalu Perintah Iya deka meruan belama-lama. Kami arapka Roh Kudus ti Tuhan, ti meri pengidup, Iya datai ari Apai enggau Anak. Iya sama sebaka enggau Allah Apai, enggau Allah Anak, sama disembah lalu dikemesai. Iya udah bejaku beseruanka sida nabi. Kami arapka siti eklisia aja ti kudus, ti Katolika, ti bepun ari sida rasul. Kami ngaku siti baptisa dikena ngampun dosa. Kami nganti pengangkat orang ti udah mati enggau pengidup ti meruan dalam dunya ti ka datai. Amen. Ditu kitai duduk kitai ninga jaku padah. Jaku padah ti keterubah tu iya nya madahka pasal gerija kitai ti deka ngatur aum besai aum besai parish tauka AGM ti deka diatur kena enam hari bulan March. Enam hari bulan March, hari Minggu, berengkah ari pukul 11 pagi ba gerija. Ok. Tu fizikal lah ukai nengah zoom baka ke dikereja kitai ba taun ti lepas tang fizikal ba gerija. Enam hari bulan tiga pukul 11 pagi. Nya alai kitai diperansang sama ngulu aum tu. Tiap iku kitai ti udah manggai umur 18 taun kena ke satu haribulan satu 2022 lalu bisi nama dalam membership register tau enggau ngulu aum tu. Okay. Jaku padah ti ke nombor dua iya nya pasal Lenten Devotional Book taun 2022, okay, buku Lenten eh. Bup Lenten ti digaga Father Stephen dua tiga minggu enti tadi bisi udah dijual. Jadi enti kitai ke bedau ampit meli bedau meli kitai diperansang meli bup Lenten Devotional nya. Kita tau meli nya ari parish office enggau rega lima ringgit. Okay. Nyadi bisi mega siti buku ti patut amat dikemisi kitai iya nya bup Bup Pelasar Pengarap Kristian versi Bible Study. Bup tu mega digaga Father Stephen. Bisi dijual okay, rega iya mega sama lima ringgit. Okay, aku meransang kitai meli bup tu dikena kitai Ngenalamka agi penemu kitai pasal pengarap kitai empu. Okay, udah nya aum PCC deka di dikereja kena 17 hari bulan dua. Okay, 17 hari bulan dua pukul 7 malam ba conference room Parish Center. Nyadi jaku padah ti penudi iya tu iya nya pasal Ash Wednesday Service, sembiang Ash Wednesday tauka sembiang Abus hari Tiga deka dikereja kena ke dua hari bulan tiga, okay, dua hari bulan tiga um kena nandaka pemun musim Lent. Okay, nyadi maya nya ila bisi servis berengkah ari pukul lapan malam, okay, lapan malam ba gerija besai. Kitai diperansang semua ngulu sampi tu, okay. Nyadi siti agi bekait enggau sembiang tu um regang daun ti diberi ngagai kitai ba taun lepas eh, regang daun ke diberi ngagai kitai taun lepas kitai tau mai nya ngagai mai ngagai gerija simpan dalam box enda ingat ku dini alai box tu neh bisi peti tauka kutak ba gerija pelaba ka aku ba gerija besai din ba penama pintu penama iya engkah ka regang daun taun lepas tadi simpan dalam dia jadi regang daun nya lagi deka ditunu. Lalu abu iya kena orang kena padri ngaduka tanda regang ba kening kitai okay. Tauka kitai tau meri regang daun nya ngagai opis gerija. Terima kasih. Aram kitai sama besampi ke eklisia sereta semua mensia dalam dunya tu lalu meri terima kasih ke semua pemanah Allah Taala ba kitai. Allah Taala ti pemadu bekuasa, Apai kami di serega, Nuan udah besemaya deka ningaka sampi kami ti minta dalam pengarap. Terima kasih ke jaku lalau Nuan ke pagi tu ti udah dikenataika Nuan nengah nembiak Nuan, iya nya Larry De Ujai, lalu ti mai jaku kunsi berekat enggau sumpah. Kami besampi ngambika jaku Nuan ti udah didinga kami tadi ulih ngelalau pendiau lalu tau ngubah ulah. Ngambika mayuh agi orang ti nangi sereta ngasika jaku Nuan enggau pengabis ati, runding enggau semengat betuaika Nuan. Tuhan ulih pengasih Nuan. Beri pengering ngagai Datuk Donald Jude, Bishop kami Right Reverend Nelson Unggah, sapit iya. Kami besampi ngambika seduai tetap tegap dalam pengarap ngembuan pengeliat ati enggau pengeransing ngerembai ngemesai ke pengerintah Nuan. Berekatka ruang bilik sida awakka terus manchar ke penampak mulia Nuan. Tuhan ulih pengasih Nuan. Beri pengering sereta penau ngagai Vicar Reverend Canon Bradley, Reverend Steven, Lalu bala ke bukai mega baka subdeacon kami, lay reader enggau raban PCC awakka sida majak ransing sereta liat ati dalam ngerembaika berita badas nuan, asuh sida begempung sereta seati dalam pemendar nuan. Nya alai Apai, berika sida penemu ti sepenemu sejaku besetuju ke semua utai enggau pangan diri, kena ke ngemuliaka nama nuan. Berekatka ruang bilik sida mega, Tuhan ulih pengasih Nuan. Kami mega besampi ke semua sida ti udah enggau ngambi bagi dalam pengawa mela ministri gereja, iya nya baka tim puji sembah, penyambut temuai enggau bala tim-tim bukai mega Tuhan. Awakka enti bisi penyerekang beri penyerakup, pengeringat beri pengerindu. Pengelemi beri pengering sereta pengeliat ati ngereja pengawa ti ngerindu sereta nitih juluk ati nuan. Nya alai Apai beri ke baruh ati sereta runding ti lurus sereta pengawa sereta lurus ngereja pengawa ungkup kami. Awakka kami ulih begempung dalam pemendar nuan, begulai diau dalam pengerindu nuan, lalu mandangka mulia nuan di sebelah dunya. Tuhan, ulih pengasih Nuan, beri berekat Nuan ke pangan kami, orang ke semak kami enggau bala gereja kami. Beri kami ati ti ibuh ke pengurang pengidup pangan diri, ngembuan penyiru ati bekunsi ke pemisi. Besampika apai indai dalam tiap ruang bilik awakka ngembuan penemu dalam ti datai ari Nuan ngena ngintu ruang bilik awakka kami lebih agi ngayanka pengidup ti betuaika Nuan. Nya alai Tuhan, tagang kuasa pemetang awakka enda ulih madamka penampak ti udah dipancharka Nuan ba pengidup tiap iku kami. Tuhan, ulih pengasih Nuan. Tuhan Jesus Kristus, Nuan Raja atas semua raja, terima kasih ke penatai Nuan ti mai pengerindu, jalai pengidup enggau pemendar. Awakka kuasa Nuan nagang ngelelang kuasa pemetang, kelebih agi kuasa Nuan kena ngubat sida ti sakit. Nya alai beri ke genap iku kami pengerai enggau pengelikun. Ngagai raban eklisia nuan ti natka pemedis, kami besampika awakka nuan meri ke sida iya pengering sereta pengerai. Berika sida pengeliat ati enggau penyiru ati nuan lebuh kami ngibun sida ti natka pemedis. Tuchi beresi ati enggau runding bala pangan kami ti enda nyamai ati, ti tusut runding, ti saru penemu. Awakka pengelantang nuan diau begulai dalam pengidup sida ninting hari. Kami mega besampi ya ke diatu Tuhan kami nyerahka menua kami ngagai Nuan ari semua utai ti deka ngemedis ari semua utai ti deka ngusah lalu ari semua utai ti deka ti tau ngasuh bebadi. Nya alai Tuhan geraika menua kami Malaysia tu Tuhan lalu geraika Semua nembiak nuan ti udah kena rampit penyakit ti bejangkit tu Tuhan awakka sida digerai dalam ibun nuan. Tuhan kami mega besampi ke penyakit tu tau pukas dalam nama Jesus kami udah besampi. Tuhan ulih pengasih nuan. Tuhan Jesus ti pun pengangkat enggau pengidup, berika sida ti ngulir pengelantang enggau pengaga ngena kena nganti ai mata sereta pantun puji, nganti sabak kenang. Nya alai dingaka kami lebuh kami ngingatka sida ti udah ngejang ninggalka dunya tu, ti arapka Kristus kami besampi lalu kitai sama ngingatka sida iya. Nitihka semaya Nuan, berika kami enggau sida dalam perintah Nuan ti meruan belama-lama. Nya alai andal ati begulai enggau Saint Fed ke patron gereja kami enggau semua orang tuchi kami meri sampal enggau orang Kristian bukai dalam pengindu Nuan. Apai ti kasih, sambut sembiang kami. Tegal Anak Nuan Jesus Kristus ti Penebus kami. Amin. Aram kitai sama macha sampi ngadah. Tuhan ti pemadu kasih, pengerindu Nuan ti matak kami tama kitu, jari kami enda tuchi, ati kami enda sedia. Kami enda patut makai ti enda di baruh mija Nuan, tang Nuan Tuhan Petara ti penebus kami, lalu magi ruti Nuan enggau orang ti bedosa. Nya alai, tuchi lalu tupi kami ngena tubuh enggau darah Anak Nuan ti berega. Awakka Iya tau diau dalam kami, lalu kami dalam Iya. Awakka kami sama enggau bala eklisia Kristus tau begulai dudok sama kai dalam Perintah Nuan. Amen. Kitai sama bediri untuk beselamat. Menyadi aku di dalam nama Jesus Kristus, kitai tu tubuh Kristus empu. Ulih Roh ti siku, kitai udah dibaptisa ke dalam tubuh ti siti. Aram kitai ngereja utai ti mai selamat lalu ngemansangka jalai pengidup kitai semua. Selamat Tuhan diau enggau enggau kita selalu. Aram kitai meri tanda selamat enggau pangan diri. Pujika Nuan, Tuhan Allah ti Petara semua dunya, laban pemanah Nuan ke bisi roti tu ti deka dienjuk, ti ulih ari tanah lalu udah digaga jari mensia, iya deka nyadi roti pengidup ke kami. Pujika Nuan, Tuhan Petara ti Pujika Nuan, Tuhan Allah ti Petara semua dunya, laban pemanah Nuan ke bisi ai anggur tu ti deka dienjuk, ti datai ari buah pun anggur, lalu udah digaga jari mensia, iya deka nyadi darah Kristus ke diirup kami. Tuhan bisi ditu. Angkatka ati kita. Aram kitai muji Tuhan ti Petara kitai. Enda ngena endang patut kitai enggau ati ti andal sebarang maya di sebarang endur. Meri terima kasih enggau puji suh nuan Apai ti Kudus, Raja menua serega Allah Taala ti Pemadu Bekuasa, ti endang meruan oleh Jesus Kristus, Anak nuan Tuhan kami. Lalu diatu kami meri Nuan terima kasih laban Nuan ti pun penampak enggau pengidup. Nuan udah ngaga kami nunda gamal Nuan empu, lalu meri kami pengidup ti baru dalam Iya. Nya alai, sereta enggau melikat enggau pengulu melikat enggau semua bala serega, kami ngemesaika nama Nuan ti besai ti bemulia, lalu berari muji Nuan ko kami, Kudus, kudus, kudus Tuhan, Allah Taala ti pengering ti bekuasa, serega enggau bumi penuh ulih melia Nuan. Hosana dalam endur pemadu tinggi. Beberekat ke Iya ti datai dalam nama Tuhan. Hosana dalam endur pemadu tinggi. Kita tau dudok, kita nampung ke pengawa sembiang kitai pagi tu. Dingaka kami, Apai ti di serega, oleh Anak Nuan Jesus Kristus, Tuhan kami, lalu oleh Iya sambut piring puji kami tu, asuh oleh kuasa Roh Kudus Nuan awakka roti enggau ai anggur tu ti diberi kami ngagai Nuan, Tau nyadi ba kami tubuh enggau darah iya. Laban malam ketungkah iya mati diregang, iya ngambi roti. Udah iya meri puji, iya mechahka roti nya lalu bedua ke murid iya, ku iya, Sambut pakai tu tubuh aku ti diberika kita, gaga tu kena ngingatka aku. Baka nya mega udah tembu makai, iya ngambi mangkuk. Udah iya meri puji ngagai nuan, iya nyuaka sida, ku iya, Ngirup tu kita semua laban tu darah aku, darah penyanggup baru ti pansut ngidupka kita enggau orang mayuh kena ngampun dosa. Gaga tu genap kali kita ke ngirup iya kena ngingatka aku. Aram kitai ngaku misteri pengarap kitai, Kristus udah mati, Kristus angkat idup baru, Kristus deka datai baru. Nya alai Tuhan Apai kami ti di serega, kena ngingatka Kristus ti mati sekali ba kayu regang, ke pengangkat Iya ari mati ke pemulai Iya ke serega, sereta nganti penatai Perintah Iya, kami ngaga ngena roti Enggau mangkok tu, pengingat Kristus Anak Nuan Tuhan kami. Sambut oleh Iya piring pengawa tu ti patut dikereja kami, lalu lebuh kami makai sereta ngirup pemeri kudus tu di mua Nuan, beri kami pengasih enggau berekat ari serega. Tupi kami ngena tubuh enggau darah Anak Nuan, awakka kami tau mansang sebaka enggau Iya, lalu digaga nyadi siti oleh Roh Nuan, Lalu nyadi kabar ti idup, awakka pulai kemulia Nuan, oleh Jesus Kristus Tuhan kami, oleh Iya, sama enggau Iya, sereta dalam Iya, lalu sama saum dalam Roh Kudus, semua basa enggau mulia endang diberi ngagai Nuan, Apai ti Pemadu Bekuasa, ari semua utai ti di bumi enggau di serega ti bediri di mua Nuan, diatu, lalu datai ke belama-lama iya. Amen. Laban Penebus kitai, Kristus udah ngajar kitai nya alai kitai sama nyebut, Apai kami ti di serega, kudus meh nama Nuan. Datai meh perintah Nuan. Jadi meh peneka Nuan, baka dalam serega baka nya dalam bumi. Berika kami pengidup tiap hari. Ampun penyalah kami baka kami ngampun orang salah ngelaban kami. Intu kami ari penguji, lepas kami ari penyai. Laban nuan ti beperintah enggau kuasa enggau mulia, datai ke belama-lama iya. Amen. Kitai mechahka roti tu oka bisi bagi dalam tubuh Kristus. Anak Domba Allah Taala, Nuan ti muai dosa mensia kasihka kami. Anak Domba Allah Taala, Nuan ti muai dosa mensia kasihka kami. Anak Domba Allah Taala, Nuan ti muai dosa mensia, berika kami selamat Nuan. Nyadi ke dalam Kristus, datai kitu enggau pengarap, sambut tubuh Jesus Kristus Tuhan kitai ti diberi Iya ke kita, enggau darah Iya ti dipansut Iya ke kita, pakai enggau irup ke pengingat Iya ti mati ketegal kita, lalu sambut Iya dalam ati kita enggau pengarap sereta lalu meri puji. Nya diatu mega aku ka mai bala kita ti enggau kami ba online lalu nyebut ke sampi ti ka dibacha aku ke pagi tu awakka kita awakka kitai sama bela nyambut sakramen secara spiritual. Jesus ku, Aku arap Nuan bisi dalam sakramen Pemadu Kudus. Aku rindu ka Nuan ari atas semua utai. Lalu bisi pengingin nerima Nuan dalam semengat aku. Taja aku enda ulih nerima Nuan ngena sakramen kudus, tama meh ke dalam ati aku, dalam roh, aku merap Nuan laban ngasaika Nuan bisi dia lalu nampung aku sepenuh iya enggau Nuan. Anang sekali-kali ngasuh aku beserak ari nuan. Amen. Pengidupku labuh Nadai endur bepegai Ba tengah ribut besai Ba maya penusah datai Semua utai lenyau magang Semina iya aja dipeda ayan Enda kala ninggalka aku Lebuh ku nadai pengadang Lebuh ku nadai jalai Dunya tu asai petang Pengidup ku labuh nadai endur bepegai Ba tengah ribut besai Ba maya penusah datai Semua utai lenyau magang Semina iya aja dipeda ayan Enda kala ninggalka aku Ba tengah ribut besai Ba maya penusah datai Semua utai lenyau magang Semina iya aja dipeda ayan Enda kala ninggalka aku Enda kala ninggalka aku Enda kala ninggalka aku Laban Jesus idup Aku bisi pengarap Laban Jesus idup Penusah aku lesap Aku nemu Aku nemu pengarap Pengidup aku lantang Laban Jesus. Aram kitai sama sereta ngenjuk puji enggau terima kasih kitai ke pemeri kitai tu ngagai Allah Taala. Enggi nuan Tuhan semua pemesai kuasa mulia enggau pemanah. Laban semua utai ti di serega enggau di dunya enggi nuan magang. Semua utai datai ari nuan, lalu ari pemisi kami ti datai ari nuan kami ngenjukka nuan. Amen. Kitai sama macha sampi udah nyambut ba Pew Bulletin kitai. Apai ti kasih, Nuan meri Jesus Kristus nyadika roti pengidup ngambika orang ti datai ngagai Iya enda deka lapar. Iring kami ngagai Iya ti Tuhan kami dalam pengarap enggau pengerindu ngambika kami tau makai sereta ngirup enggau Iya ba mija Iya di menua serega, endur Iya idup sereta merintah diatu enggau belama-lama iya. Amen. Kitai mega macha sampi puji. Tuhan Allah ti Pemadu Bekuasa, kami meri puji ke Nuan ngenang pemanah Nuan ti udah nupi kami ngena tubuh enggau darah Anak Nuan Jesus Kristus. Oleh Iya kami ngenjukka Nuan semengat enggau tubuh kami nyadi piring ti idup. Asuh kami ngena kuasa Roh Nuan ngambika kami tau idup lalu bekereja pulaika puji enggau mulia Nuan. Amen. Allah Taala ti pun semua pengasih ti ngangau kita ngagai mulia Iya ti meruan belama-lama iya dalam Jesus Kristus, ngemun, ngiring sereta negapka kita dalam pengarap, lalu berekat Allah Taala ti pemadu bekuasa, Apai, Anak enggau Roh Kudus, diau enggau kita, meruan enggau kita sehari tu lalu datai ke belama-lama iya. Amen. Meri kelam Kristus pulai meh kita enggau selamat, rindu lalu betuai ke Allah Taala. Dalam nama Kristus. Amen. Okey, sebedau kitai pulai kitai bediri dulu kitai belagu lagu pemulai. Betemu enggau menyadi. Betemu enggau menyadi dalam pengerindu Tuhan Belagu muji nama Iya enggau pengangkat Betabi jari semua ti dikesayau Tuhan Jesus bisi ba ditu. Haleluya, haleluya, haleluya puji Iya. Oh, oh, haleluya, haleluya, haleluya puji Iya. Haleluya puji Iya. Haleluya puji Iya. Terima kasih Tuhan laban udah enggau kami sehari tu Tuhan awakka dalam setiap utai ti diasai kami ba dunia tu Tuhan manah atau enda mega Tuhan kami tetap meda nuan nombor satu dalam idup kami Tuhan. Terima kasih ke semua blessing ti udah diberi nuan ngagai kami ajar kami tu selalu meda blessing nuan Tuhan dalam idup kami Tuhan dalam nama Jesus Kristus Tuhan enggau Juruselamat kami. Amen.